Ado cewek mah. Wih, iyo. Lah, gadoh lah. Lah gagah mah. Iyo, lah gagah lah. Ado nggak ado? Iyo, gadoh lalu lah. Gadoh lah. Capek lah, gadoh lah. Adiak. Diak. Oh, diak. Diak. Adiak-adiak apo dang ko? Adiak den nampak dang. Lah sapakek den jo amang, cari sasunguik den tabah dang ko ah. Iyo, tabah sunguik mah. Mampuji mato lun pandai yo doh. Diak tu cik ang. Ih, iyo tabah. Eh, iyo tabah cik mato eh. Iyo mah. Jomblo ang mah. Pambirang baa mamak tu? Entah. Yo, situ gaduah yo. Yo, bantuak dari balakang, bantuak malam Minggu, dari muko bantuak malam Jumaik. Pambirang paja mamak tu mah. Ado nan mangujaan? Hah? Ado nan mangujaan? Lima tu bawa baliak liak mah. Talinga den sabanta den mangujaan. Cek nan nampak dek den. Tak tarang dek den yang. Ndak ado doh. Tadi anu tu ah, lubang, lubang. Iyo, lubang. Den nan mangujaan anu, den kopok talingo ang tu. Apo tu? Manga liak-liak. Gadih jo nan ketek, jo nan tuo, ndak tantu beda doh. Jomblo ulang tadi.